Hello, assalamu alaikum. URD UDP Diaspora Chapter be a fo la moo bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ka naa doroŋ ka Mohamed Mahandara i la kumoo sembentuyaa, i ye miŋ diyaamu Sarakule kaŋo niŋ Mandinka kaŋo to. Gambia be alhaali jaameŋ to bii, niŋ i ko m bee mu kaafiroo ti, i si bula doolu kasi la. Niŋ i ko m bee mu misilimoo ti, i si bula doolu kasi la. Gambia be daamiŋ bii, misilime kaafiroo le siyaata misilime diŋo ti. Misilime diŋ kaafiroo wo le siyaata misilime diŋo ti bii, misilimoo ti Gambia bankoo kaŋ. Aduŋ kuu maŋ a misilimeyaa kaafiriyaa warandi, fo moolu faŋolu ye be ɲaato, i ye londoo soto, i ye itelu le siloo loo, i ye a fo Ala ko, Kiilaa ko, sallallahu alaihi wasallam, moolu ye sila i ye soŋ, mansa faŋo ye sila a ye soŋ. Wolu faŋolu naata ke Ala la Kiilaa la kaafiroo dankamoo haraamu domolaalu ti. Wolu buka a duŋ ɲoo to, wolu buka a bo ɲoo to, fo i niŋ i ye a bondi ɲoo to. Nte ka kuwo bee bondi n na ɲiŋ Ala ɲaasilanbali Islam Council moolu. Ala Taala la dankoo be wolu le ye, junuboo be laariŋ i ye, junuboo miŋ ye a loŋ ko i te wo loŋ na, fo niŋ Ala Taala Mansoo ye i siyo taa luŋ miŋ na, Mansa Tallaa la ŋayiboo kontiboo be i jaatoo kono, wo si a tara ntelu te a loŋ na, bari itelu si a loŋ. Fo niŋ Ala ye miŋ taa lankenemandi ɲaa la, ŋa wo je, wala n na kuluŋ tiloo la, a ka ke wo ɲaa le. Moo doo la lanna tambi junubi kii baaroo, Ala Taala ka a bondi a la siidooyaa le kono. A si kuuraŋo laa a kaŋ, a si dantee moolu ye miŋ na, ate a baarata miŋ na. Niŋ a niyo be bo la, a si kuma fo moolu ye a baarata miŋ na. Niŋ i ye a ke dinkoo kono, Mansa Tallaa la yankankatoo si funti a kaŋ, moolu si bo a kalama. Bari n na woliyolu, wolu le naata naa duwaa ke Ala Taala Mansoo bulu, ka Ala daani, ka Kiilaa horomoo daani, ka a fo a ye ko, koni ite le mu Ala Taala Mansoo ti miŋ ye i la joŋo daa, duniyaa niŋ alikiyaama daa, i ye i la jondiŋolu daa. Ntelu maŋ kani i ma, n maŋ tambi i la mutaroo la. I si m muta noo le, a si a tara i maŋ ŋayiboo laa, a banta duniyaa suwo kono jaŋ. Kaatu i ka moo doolu lankenemandi, i wolu diŋolu tu, a ka ke wolu faŋolu diŋolu ye siidooyaa le ti. A ka ke i bulu ɲaamatooyaa le ti. Woto ite muŋ ye ntelu daa yeloo niŋ kuloo niŋ fasoo ti, i si suturoo, i si ŋayiboo lankaŋ noo le, a si a tara i maŋ a lankenema. Woto m be i daani la, i si Ala Taala Mansoo, i si sutura ke n na ntelu jondiŋolu la, n na ke baara jawoo la, fo niŋ n futata i ma luŋ miŋ na. Wo woliyolu la wo duwaa, bankoo ka doolu fayi miŋ daliiloo kaŋ, i ka wolu bee duwaa jee, wala n na saayiŋ, a kuwolu talaata, a maŋ baŋ bari a talaata le, i ka a konti tundoolu, bankoolu kaŋ ne, taariŋ taariŋ. Ɲoŋ teŋ kuluŋ tiloo la, hadamadiŋo ka taa le lookuŋ a be niiboo la, a be gurundi la, a be bankoo ŋirinda la, fo i ka a ɲiŋ kumakaŋo moyi. Kewolu, ɲiŋ karte fayoo muŋ ka naa, baa koni ali ŋa sabari nuŋ. Kuma diimaa tonontaŋo. Kewo ye mune, nte Baamaa Sillaa musoo. Bii kewo saaroo, kewo ye mune, kuma diimaa tonontaŋo, kewo ye mune. Ɲiŋ i be ɲiniŋ na, i be kono karoo ŋaɲaa la, ɲiŋ i ye soto i si taa i bula kumba dewo la, i be faayoo la taariŋ. Ndeysaan. Allahu akbar. Moo ɲanta ɲiŋ monewo bo la le silaŋ. Sanji 7, saŋ wo saŋ bii ali ye a ke wuloo la tiya kele ɲimoo ti. N cakku, n cakku, n cakku, n cakku. Ɲinaŋ ye n daŋ bari jaari ɲiŋ maŋ faa, n be samaa sene la le. Niŋ samaa sanji fuloo siita, ate ye a bee ke kayaŋ kayaŋo ti. Allahu akbar. Ali maa Ala ye n deemaa Kiilaa horomoo to. Ɲiŋ i bi naa kartewo ɲiniŋ na ali ye, ka ali ye ko niŋ ŋa kartewo soto, n be ali banna, n be ali ke la tubaabu diŋo le ti, n be ali banna yandi la le. Niŋ i taata i ye kartewo soto, i ye ali ke fukaari diŋo ti. Niŋ ali ye a siyaa, i ye ali buutee, i ye ali soroŋ. Muŋ na moo te fasi la ɲiŋ na silaŋ baŋ? Tapi kiliŋ buka kuŋ soo bari a ka ɲaa yele le. Woto Gambia diŋolu, fondinkewolu, ali a ke Ala niŋ Kiilaa ye, ali ali ɲaa yele. Niŋ ali maŋ soŋ ali ɲaa yele la, ali ye ɲiŋ kuma diimaa tonontaŋo, ali la tili saba depensoo, i ye a dii ali la tili kiliŋ. Niŋ ali ye a domo tili kiliŋ, wo soomoo, niŋ wo banta i bulu, niŋ i maŋ daaniroo ke, i be dontoroo ke la le. Aduŋ niŋ i ye daaniroo ke, i maŋ a soto, i ye dontoroo ke, i maŋ a soto, i bi taa kuu le ke la, i maŋ ɲaŋ na miŋ ke la. Wo le i ye faniyaa fo, walla i ye jeenoo ke, walla i ye boyinkaŋo ke, walla i ye suuɲaaroo ke. Saayiŋ doo niŋ i faata wo kono jahannaba. Ndeysaan. Niŋ i ye a soto wo kono fanaŋ, a haraamu. Wo fanaŋ i si haraamu. Silaŋ doo ite duŋ be ke la ɲaadii le? Ite sunkutoo, ite i futuuta, i maŋ futuu. I ye diŋolu soto, i maŋ diŋ soto, i faŋo lafita baluu la i faŋ ye, i ye a siti a ɲiŋ ma. Niŋ i faa maŋ a saŋ noo i ye, i baa maŋ a saŋ noo i ye. Bii kunuŋ tiloo la ntelu baamaaɲolu niŋ faamaaɲolu ka kompileetoo saŋ ntelu ye le. Bari bii diŋ wuluulaa buka kompileeti saŋ noo a diŋo ye. A ka a saŋ a ye waatoo miŋ na loŋ, janniŋ a be sanji 10 sii la. Niŋ a bota wo la bituŋ a banta. Bii niŋ i loota misilime kafoo kono bii, faa muŋ ka kompileeti fula saŋ a diŋo ye, dimmusu kundaa, dinkee kundaa, ali a jiibee fo wo sotota le. Fo wo be keeriŋ ne bii. Haa, diŋ sunkutoo kunoo, i ka taa le fo i ye sii maaɲoo buŋ kono. Baa niŋ faa le ka kompileetoo saŋ a ye. Bari bii, ali a jiibee, sanji 12 sunkutoo, ali a ɲininkaa a faamaa faamata kompileetoo saŋ na a ye sanji jelu, walla a baamaa, a be a fo la le. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kono Alamaa Ala Taala ye n deemaa. Billahi wallahi tallahi. Alamaa Ala Taala mansoo le maŋ n maa. Bari fondinkewolu ɲaalu me wakiili ate beteyaa la. Atelu be jee na bulukosi tuluŋo niŋ haraamu domoo niŋ ɲoo boyinkaŋo, ɲoo faa, ɲoo soloŋo la. Ɲaalu di futuuta wo kono, atelu le ye diŋolu soto, wo diŋolu ye ali tara wolu kono. Wolu be ke la ɲoo kanatee la le, ɲoo suboo busu, i ye taa waafi marsewo to. Wolu be wo le ke la. Ɲoolu pareeta ɲoo jeeni la. I be a ke la le ko alibaha yumoolu ka a ke ɲaamiŋ, faloolu niŋ ninsoolu, ka beŋ wuloolu ka, ɲiŋ muŋ diyaata muŋ ye, i ye sela a kaŋ, i ye jii. Maaboori ti jee de, hani. La ilaha illallah. Alamaa Ala Taala ye n deemaa kiilaa hulumoo to. Kaatu n na bankoo be taa kaŋ ɲaamiŋ saayiŋ wo loŋ. I maŋ a je saayiŋ bii faa be seli la diŋ kaŋ. Ali ŋa taa. Fondinkewolu ɲaalu maŋ Ala je, ali ye kiilaa je, ali ye bo ɲiŋ self interest la bayindiroo la, n na koridaa, n na koridaa, n na koridaa, n na koridaa. I te laa noo la ɲiŋ koridaa bee kono, ɲiŋ etaasoo bee te i laa dulaa ti duniyaa jaŋ. Bari alikiyaama i si i laa buŋo bee kono. Bari ɲiŋ etaasoo mu i be a loo la, ɲiŋ self container mulu i be a loo la, bankoo loŋ. A bee mu bankoo le ti. Alikiyaama luŋ si, niŋ ite siyo kolonta, wo la kuliyaa bee be laa la ite kaŋ ne, kaatu i ye a soto ɲaamiŋ, Ala be i ɲininkaa la a la le. Aduŋ i la sotoo fanaŋ, niŋ wo seneyaata fanaŋ, bari i taata miŋ ke a kono, wo le ye i nondi. Wo le la moolu ɲanta sila la Ala niŋ kiilaa ɲaa le de. Moo doolu ye koridaa ɲini i halaaloo la, i ye a saŋ i halaaloo la. Bari i taata miŋ, i ye a loo i halaaloo la, i taata miŋ ke a kono, wo le ye a ke haraamoo ti. Haa, billahi wallahi tallahi. Moo doolu ye koridaa saŋ i halaaloo la, i ye a loo i halaaloo la. I pareeta, i maŋ i laa a kono, i taata miŋ ke a landi a kono, wo le ye a ke haraamoo ti. Haa, wo le ye a ke haraamoo ti. Niŋ i faata wo kono doroŋ jahannaba siree ti. Moo muŋ na koridaa, a ye a saŋ a halaaloo la, a ye a loo a halaaloo la. A pareeta a taata jee ke dolo waafi dulaa ti. I taata jee, i ye jee luwaasi a bulu, i ka jee ke dolo waafi dulaa ti, a la a ye a loŋ ne. I ye jee saŋ a bulu, i ye a ke jee, i taata jee ke a ye guest house ti. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duniyaa. Ndeysaan. Alamaa Ala Taala mansoo ye n deemaa kiilaa hulumoo to. Wo la a koleyaata le. Saayiŋ, niŋ i ye wo ke guest house ti, wo guest house to, musu kenseŋo dammaa buka taa jee, musu futuuriŋo niŋ kee futuuriŋolu ka beŋ jee le. Wolu bee ka ɲoo diyandi jee le, n ka beŋ jee, ŋa a diyandi ɲoo bulu jee. Ite ye a miira, ahaa. Wo duŋ be ke la ɲaadii le? Wo kodoo haraamuta le baŋ fo a halaalita le? Biriŋ miŋ ye i laa jee baŋ, fo ka taa a ye kodoo miŋ joo jee to, aniŋ miŋ ye kodoo muta. Bayiri i ko dolo waafilaa niŋ dolo sannaa niŋ dolo fenkelaa bee mu, dolo minnaa bee mu junubi kiliŋo le ti. So silaŋ ɲiŋ doŋ fanaŋ be wo ɲaa le ko. Allahu akbar. Alamaa Ala Taala ye n deemaa. Ɲiŋ koridaa koridaa. Ɲiŋ koridaa koridaa be kuu duŋ na moo kaŋ ne, billahi wallahi tallahi. Kono ali ŋa sabari nuŋ. Fondinkewolu ɲaalu maŋ soŋ Ala niŋ kiilaa ye, ali be soŋ na Ibuliisa ye le, ali Firawuna ye. Wo loŋ ntelu faalu ye ntelu wuluu misilimiyaa diinoo kono le, n fele ntelu ŋa atelu fanaŋ wuluu kaafiriyaa diinoo kono. So, Alamaa Ala ye n deemaa. Bayiri bii, ntelu faalu maŋ tara kuloo kaŋ bii, n kotoolu le be kuloo kaŋ, aniŋ dokoolu. So silaŋ kaafiriyaa yankankatoo, haraamu domoo muŋ niŋ jeene bulukosoo be keeriŋ bankoo kaŋ. Ntelu kotoo fula niŋ ntelu fulannoo, aniŋ doko fulannoo, wolu le be wo bulukosi tuluŋo ke kaŋ. Silaŋ duŋ niŋ ite duŋ ye a tara i faamaa buka i balundi ɲaama faniyaa niŋ suuɲaaroo niŋ boyinkaŋo ke. Ite ye a tara i baamaa te i balundi la fo niŋ wandi kewo seleta a sisoo kaŋ. I maŋ a loŋ niŋ ite pareeta ite be muŋ ne ke la. Niŋ ite pareeta ite be muŋ ne ke la. Pawunoo kii i la musoo ye, i ko a ye ko, haa, karifaa depansoo. Wo le mu i ye a bula jahannaba, walla ite faŋo ye i faŋ bula jahannaba. Bayiri wo be kaaɲaŋ na 8000, 7000 something. Niŋ a taata maani bootoo saŋ jee to, wulu fula, a tuta jee jelu le la? I ko a ye tulu bidoŋo saŋ jee, tulu bidoŋo wulu fula niŋ jeloo. I ko a ye sukuru bootoo saŋ jee, sukuru bootoo mu wulu saba ti. Kaatu n se wo le fo ko, muŋ ye wo bali wulu saba la silaŋ, ŋa a miira domandiŋ noŋ. Walla wulu fula niŋ feŋ. Yoo. Ite si a fo i la musoo ye, i ye 700, i ye 100 pound kii a ye, i ye a fo a ye ko, a ye tulu bidoŋo saŋ jee 20 litre, a ye sukuru bootoo saŋ jee, a ye jaba bootoo saŋ, pompiteeri bootoo saŋ, maani bootoo saŋ jee. Ahaa, niŋ a ye wolu bee bondi jee silaŋ, muŋ ne be tu la jee? Ɲiŋ feŋ mesendiŋ toomaalu ti jee. I ye naa a fo a ye ko tiloo, niŋ a tara ko tili kiliŋ fulanjaŋ, a ɲanta suboo kiloo le domo, suboo le saŋ na ali ye a domo, ali konoo ye faa, i niŋ i la dimbaayaa. A ye suboo kiloo saŋ bii dalasi 450 la. Haa? Siniŋ fanaŋ, walla sinindiŋ 450. Wo keta jelu le ti? Wo be lookuŋ sii la waati wo waati fo karoo, wo kaaɲanta jelu le ma? Siisee wutu saba mu jelu le ti? Ndeysaan. Bii i ka dalasi 30,000 dii i la musoo la le, janniŋ karoo be faa la, niŋ a ye Gas Power soŋo niŋ kuwo doolu bondi jee, i be a miira la fo i la musoo ka i domo le. Billaahi wallaahi tallaahi. A tara de munteŋ. Ndeysaan. Ite ye miŋ dii a la, a kontoo to a siyaata le. Bari a bi taa duŋ na miŋ kunto, a maŋ siyaa wo, wo maŋ siyaa. Billaahi wallaahi wo maŋ siyaa. Bii ɲiŋ duŋ muŋ maŋ wo duŋ soto, ntelu mulu be a soto kaŋ, ntelu be bataariŋ sako mulu maŋ a soto. Ntelu mulu be a soto kaŋ, ntelu be fisaariŋ n na depensoo bondiri ɲaa la, sako mulu maŋ a soto duŋ. Wolu be keeriŋ ɲaadii, wolu be ke kaŋ ɲaadii le? Wolu be muŋ ne domo kaŋ? Ntelu mulu be tubaabuduu diaspora jaŋ, niŋ ŋa a ke lookuŋ kiliŋ fulanjaŋo, n na musoolu ko ɲaa banta le. Wo ye ntelu fisaalindi, a ye n kabakoyandi, sako mulu ye a loŋ ko wolu buka wo talanteemoo faŋo soto, siidulaa saboo soto. Bii ɲiŋ nte ŋa 200 kii n na musoo ye, 200 pound kii n na musoo ye, wo kaaɲanta wulu 10 niŋ jelu le ma? Bari silaŋ Ala la, tili wo tili Gas Power i ka miŋ jani. Niŋ i ye dalasi 100 jani, dalasi 100 buka fanoo kendi i ma. Ka bo somandaa ka taa kontoŋ-baŋo kaŋ, dalasi 100 ka baŋ ne. Ka bo kontoŋ-baŋo kaŋ ka taa laawaatoo kaŋ, dalasi 100 ka baŋ ne. Saayiŋ luŋ wo lundiŋ 200, luŋ wo lundiŋ 200. Karoo wo mu jelu le ti? Karoo wo mu jelu le ti? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bari nte yamfa la ali ye. Billahi nte yamfa la ali ye duniyaa alkiyama. Ŋa ali dadaa, ali ye n toora, Alamaa Ala Taala ye ali toora, a ye ali yankankati duniyaa jaŋ fo ka taa bula alkiyama. Billahi nte ka wo le duwaa. Kaatu moo maŋ meŋ loŋ, i si a fo ko muna dindiŋo loŋ, i ye a loŋ ɲaa a be ɲiŋ ke la dindiŋo loŋ, a maŋ a loŋ, bari keebaa meŋ diŋo. Wo tawta le. A maŋ ke ɲinoo ti de, a tawta le. Niŋ Ala Taala Mansoo la jahannaba be looriŋ, woto Ala maŋ ke yanfalaa ti de. Ala mu yanfalaa ti duniyaa jaŋ ne to, i be kuu kundiŋ ke la jaŋ, bayiri a ye n bula ɲinindiroolu la jaŋ. I maŋ a soto, i si sayi sako ɲiŋ ye a soto. Haa. I si a soto, ɲiŋ ye a soto, i si sayi sako ɲiŋ maŋ a soto. Haa. So, wo le ye a kendi a ye a loŋ ko kana dulaa te n niŋ a teema, bori dulaa te n niŋ a teema, maaboo dulaa te n niŋ a teema. Woto a ko a ye a la ɲiŋ bundaa fuloo londi le, ɲiŋ koridaa fuloo be looriŋ ne. Amma i lafita bulubaa la walla maraa la, i ye a daani kuu kundiŋ na walla konoto kuwo, kono ko feŋ kuwo la, a be a dii la i la le. Billahi wallahi tallahi. A be a dii la i la le. Bari haa, julu duŋ mu julu joo le ti de. Ate duŋ ko a ka juloo le joo, bari a buka juloo duŋ. Haa, ite le ka juloo duŋ, aduŋ ɲiŋ julu joo waatoo siita, ite le be juloo joo la. Bitikitiyoo buka taa siwiliyaanoo kaŋ dontoroo la teŋ leŋ de. Ka taa moo la koridaa kono teŋ, teriyaa ke, ka a fo a ye n donto ataa niŋ sukuroo niŋ buuroo la, hani de. Ite le be wuli la ne i la koridaa kono, i ye a fo bitikitiyoo ye n donto ataa niŋ sukuroo niŋ buuroo la. A ye a dii i la. Bari i si a loŋ ko jooroo bi jee le, a kontoŋ mu joo le ti de. Haa. Bari bii, Mohammed, i ka kumoo meŋ fo bii, ntelu la Gambiya bankoo kaŋ bii, jahannaba taalaa le siyaata arijanna taalaa ti bii. Bayiri meŋ ka hadamadiŋo samba arijanna aniŋ jahannaba, bii wolu talaata ɲoo teema 50-50, a ɲanta ke la 100 le ti, bari saayiŋ jahannaba taalaalu mulu ka haraamu domoo ke, wolu be 80% le, ɲiŋ misilime Ala ɲaasilannaalu be 20%. Wo le ye a kendi Gambiya be daamiŋ to bii. Ndeysaan. Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Niŋ a tara mansayaa be hadamadiŋo le bulu, miŋ keta Ala la loodulaa mansayaa ti, Tambi luŋ kiliŋ wo kamfaata a la duniyaa bee turutumbo. Hakkilanteŋ kuwo doolu minnu be ke kaŋ i keta. Bari n te yanfa la ɲoo ye de. Haa, ka a fo misilimiyaa naata balafaa la hinnoo. Ite be baluuriŋ, i maŋ balafaa moolu ye, i maŋ hinna moolu ye. Ite furewolu le be tara la laariŋ moolu ye balafaa ite ye ka hinna i ye. Hani, Ala Taala mansoo maŋ ke fula ti, kiliŋ te, kiliŋ noŋ. Aduŋ, i ye a ke wo moo muŋ bee la, wo bee te yanfa noo la i ye. Hani, wo bee te yanfa noo la i ye de. Haa. Kaatu lanna tamboo kuwo kundi Ala faŋo ko a haraamuta. Sakurante. Allahu akbar. Gambiya bii maa be alhajaa muŋ to bii. Koleyaa yankankatoo muŋ be jee. Kunuŋ ɲiŋ ye dalasi 100, 100 pound kii a si sii. Ɲiŋ ye 50 kii a si sii. Bari bii, hani i ye 200 kii a buka i sii. Haa, a te i sii la. Luwolundiŋ, ite la musoo be depensoo miŋ bondi la, a be gas power miŋ saŋ na. Ndeysaan. I la musoo ka gas power miŋ saŋ, tili wo tili a ka miŋ dundi gas power kono. I ye naa jiibee kontoŋ siimandaa saama, a ka depensoo jelu le bondi ka taa marché to. Suboo kiloo dalasi 500, 450. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Siisee wutu saba mu jelu le ti? Tulu pootoo mu jelu le ti, tulu bidoŋo mu jelu le ti? Maani bootoo mu jelu le ti? Ama doo faa faata wo le kono, doo baa faata wo le kono, doo baamaa jeeneta wo le kono, doo faamaa ye jeenoo ke wo le kono. Ndeysaan, Allahu akbar. I ye doo faamaa buutee wo le la, i ye doo baamaa buutee wo le la. Ndeysaan, i ye doo bariŋ ke wo ɲaa la, ndeysaan, Allahu akbar. Doo baamaa maluta wo le kono, doo faamaa maluntita wo le kono. Adama, ɲiŋ moo bee te malu, ɲiŋ moo bee te yanfa noo la i ye. Hani duŋ, hani a tara moo kiliŋ noŋ peŋ. Wallahi billahi, ɲaa maŋ yanfa i ma. Adama, ite siŋo loo la Ala la neemoo kaŋ, Mansa Talla maŋ wo kiitoo bondi i noo teema, sako bankoo muŋ bee taata. Bii be Gambia bankoo kaŋ bii, moo muŋ siyaata miliyoŋ 1 niŋ jelu ti. A keta luntaŋ ti, a keta sako duuriŋ. Haa, Adama, kuu be ɲaato bari a be i fanaŋ ɲaato le. Bari Mohamed ma ne yere ka meŋ fo teŋ, a bee kafoo taata naata n na ɲiŋ Ala ɲaasilaŋ ɲaatonkoolu loŋ. Ala ɲaasilaŋ Islam Council moolu. Bari kabiriŋ n na président foloo, fulanjaŋo to, i ye muŋ keta Yaya Jammeh ti, itelu le ye Yaya ke moo faalaa ti, i ye moo faa ɲaa yitandi Yaya Jammeh la. Itelu le ye moo buutee ɲaa fo Yaya Jammeh ye, moo buutee ɲaa yitandi a la. Wo le ye a kendi Yaya Jammeh fanaŋ naata ke jata kankati maana ti. Haa, bari ate maŋ, Yaya maŋ karaŋ. Yaya maŋ Alkuraanoo karaŋ ka a futandi. Yaya la karaŋo londoo danta daamiŋ, a ka a moyi le bari a maŋ a loŋ. Niŋ i maŋ a fo a ye. Niŋ i ye a je wo naata ke kankati maana ti, fo a be moolu faa la, a be moolu buutee la, a be moolu soroŋ na. Fo i ka a fo ko i ye moo doolu mooree. Wallahi billahi, Yaya bula wo, Yaya maŋ a ke wo, a ye a ke, a maŋ a fo, a maŋ a ke wo, a ye a fo moolu ye, a maŋ a fo moolu ye. Bari kuwo kundiŋ ɲaa keta i ko Yaya Jammeh loŋ. Yaya le ye n kii. Haa, alkiyaama loo a fanaŋ niŋ a la wo moolu teemoo be seneyaa la. Kuwo doolu bi jee fo ate le ye i kii baŋ, fo kuwo doolu bi jee ate maŋ i kii, i ye a ke le doroŋ, pour ɲiŋ ŋa a ke a ye, ŋa a keeɲaa saata a ye, a te balaŋ na. Bituŋ a keta. Haa, saayiŋ keŋ, m bee be Ala Taala Mansoo batundiŋ, hani ŋa futa a ma luŋ meŋ na, wo tumoo kuufiŋ kuu koyi, a bee be loŋ na le. Bari yanfaa, wo te ke noo la. Ala faŋo muŋ mu Ala ti, wo buka yanfa sako ntelu. Moolu ka a fo Ala ka yanfa, wo to a ye jahannaba buruka ko. Niŋ a ye jahannaba buruka, i si a loŋ ko, hee, Ala mu yanfalaa le ti. Taala Mansoo ka a bula i ye daamiŋ to. Ntelu sawo buka loo wolu doolu ma. Haa, bayiri hadamadiŋo, a ka minta le ko ɲiŋ moo ye i tara a la musoo kaŋ. Hani motoo le ye i kuŋ keŋo fontindi wo to, a ka minta le ko i maŋ faa kuŋ ke. Haa. So hadamadiŋo moo fanaŋ doo la kuu kuruŋ ke baara lanna tamboo, niŋ wo faata i ɲaa la, billahi wallahi tallahi, a faata ɲaa wo ɲaa ɲaama, i ka minta le ko a maŋ faa. Komi bii, Gambia bankoo kaŋ, Ala Taala Mansoo ye moolu minnu ke Gambia diŋolu yankankatilaa halakilaa ti. I la kuwo sababoo kullu seŋ ye a kendi, Gambia diŋo talantewo, foro diŋo bee keta joŋo ti, joŋo bee keta kaafiroo ti, jeenoo bulukosoo be tuluŋ na, haraamoo be domo la, kuu no good, no bad. Sidi Njaay ɲolu doolu niŋ Fabakary Tombong Jatta ɲolu, Mamadou Njaay, Hasana Jallow ɲolu, Suntu Tuure ɲolu, fo ka taa te i si a konte i te a baŋ na. Ndeysaan, Allahu akbar. Wolu doolu, kuwolu doolu taata ɲaamiŋ. I ye naa loo n na président faŋo la, miŋ ye a loŋ ko a loota duniyaa bee tonkoŋ naanoo to Gambia bankoo kaŋ. A ye kuma fo janniŋ a la saayaa luŋ teema, moolu te ɲina la a la. fo janniŋ alikiyaama moolu te ɲina la a la. A ye kumoo kumandiŋ fo, a bee be rekootiriŋ moolu bulu sako malaayikoolu. Haa, Adama Barrow faŋo loota, kabiriŋ a be bankoo ɲiniŋ na waatoo miŋ na, a faŋo loota a ye kumoo muŋ bee fo Gambia tonkoŋ naanoo kono. Ndeysaan. Ala la ɲiŋ malaayika naanoo bee be a nooma. Haa. Jibiril la malaayika naanoo bee be a nooma. Kiilaa la saayibe naanoo bee be a nooma. Alkuraanoo la fenke naanoo bee be a nooma. Adama haaɲita Ala Taala Mansoo ɲaa, a haaɲita kiilaa ɲaa, a ye feŋ muŋ bee fo moolu ye Gambia bankoo tonkoŋ naanoo kono, Adama ye wo bee buruka. A ko because niŋ i be feŋ ɲiniŋ kaŋ, i si tooɲaa fo noo le, bari niŋ i ye a soto, i si muruu noo le, i ye kaafiriyaa, i ye faniyaa fo. Kaatu faniyaa le mu kaafiriyaa ti. Ndeysaan, Allahu akbar. Adama ye a miira a dahaata le, a ye a soto le, bari Adama, ite le foota duniyaa sako alikiyaama. Komu i maŋ Alkuraanoo le karaŋ, Ala Taala ye miŋ fo laahidi tiɲaalaa la kuwo to. Adama, niŋ i ye wo loŋ nuŋ, Adama, i si a fo Ala ye, n batu ŋa muru n na moolu kaŋ, ŋa miŋ fo i ye ŋa a ke. Kaatu i te a fo la Ala ye wo yamfa i ma, Ala ye yamfa i ma wo la de. I be a fo la banku diŋolu le ye yamfa i ma, i ye yamfa i ma. Aduŋ banku diŋolu duŋ te yamfa noo la i ma. Ite niŋ i la kafoo moo bee tu. Kunuŋ koo niŋ kunuŋ tiloo la, Ala Taala Mansoo la danka moolu munnu ye yankankatoo lanna tambi moolu bala, i ye moolu lanna tambi, i ye kuruyaa lanna tambi, i ye haraamoo lanna tambi. Wallahi billahi, a maŋ ke i kolee ka a je le ko, a keta le ŋa a je, n ɲaa ye a je le. I si kabatotaalu ke i faŋ kaŋ, a si lookuŋ sii i be ŋurunda la, saayaa dimiŋo buka naa i kaŋ fo niŋ suwo kuuta. Ndeysaan, Allahu akbar. Hani i be miŋ to, i si i ŋuntankawo moyi. Hani i be miŋ to, i si a ŋuntankawo moyi. Malaayikoolu be niyo domandiŋ, domandiŋ bondi la i bala jaatoo kono. I be a domandiŋ, domandiŋ bondi la. A si tara kuma la ko niŋ i si tuuraa. Haa. Bari waliyoolu la duwaa, wo le ye a kendi Ala Taala Mansoo ye yamfaa ke kuwo doolu la. Ɲoŋ teŋ, wolu doolu ka niiboo ke le biriŋ lopitaanoo kono baŋ, walla fo i la laabuŋolu kono. Duniyaa musoo doolu ye boyi futuu kewolu to le wo to. Haa. Musoo doolu bi jee, wolu ye boyi futuu kewolu to wo to le. Kaatu dindiŋo la kamatotaa kuwo, seneyaa, wo le soneyaata. Bari keebaa bendewo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. I ye kinoo miŋ ke a daa kono somandaa, kontombaŋo loŋ i be wo bondi la a daa kono. I ye miŋ ke a daa kono kontombaŋo, siimaŋo loŋ i be wo bondi la a daa kono. Allahu akbaru. A te a kunuŋ noo la, a te a funtindi noo la. Fo niŋ i ye bulukonondiŋo bula a daa kono, i ye a bondi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Haa. Aduŋ ite musoo ti, waati wo waati, a be kamatotaa miŋ ɲori la, waati wo waati, ite musoo ka pasi wo le la, i ye a tu jee, i ye sayi. Haa. Kaatu dindiŋ bendewo la seneyandiroo ka diyaa, bari keebaa bendewo. Ala. Ndeysaan. Kunuŋ, batu waliyoolu la ɲiŋ duwaa ye muta. Ɲoŋ teŋ, wallahi billahi tallahi, ɲoŋ benta duniyaa labaŋo fee bii. Hadamadiŋolu faŋolu be saatewo bula la wolu doolu ye le. Hakkilanteŋ Ala Taala la yankankatoo mu, a be a bondi la i bala. Hadamadiŋolu la hakkoo mu, a be a bondi la i bala. Moolu noo te sii noo la koridaa kono, sako saatewo kono, sako koridaa kono. Bari ndeysaan. Ndeysaan. Allahu akbar. Wo alifaa ɲimmaalu la Ala kiilaa daanoo, wo le ye wo yankankatoo talandi. Ɲoŋ teŋ a te beteyaa la nuŋ. Moo doolu be kuu ke kaŋ bii. Tarambi nuŋ wolu be ke la ɲaamiŋ nuŋ bii, wolu la niiboo dulaa. Wallahi billahi tallahi, hayi, duniyaa bee le be bo la wo kalama.